Nou, goeie. Wat bin jim oan it dwaan? Wy binne hjoed fan de parkearbehear. Parkearbehear? Ja. Wy soargje dat iderien in moai plakje krijt hjoed. Dus wy moatte wol skerp, we moatte oplette. Ja. Maar, hoi. Oh, ja. Oh shit, dizze minsken rêde sichsels. Moai no. Neem noch sulke moaie heskes oan en noch ride jim samar foarby. Dat wurdt negeard. Dat wurdt negeard. Ja. Maar komt dat wel goed dan, alweer? Ja, dat is het, hè? Ja, dat Minsken zijn keurig in de vakjes. Maar ik heb geen klachten, dus ja. Nee, best genoeg. Maar hier ha je him foar leard? Is dat, Nee, nee, we hebben hier net foar leard. Nee. Wij, Hjoed, hjoed binne de skippen net, net iepen en wy farre normaal sprutsen op opliedingsskippen. Dus dan hebben we weer ynsetten, hè? Multi-inzetbaar. Ja. Ja. Want der wiene gjin learlingen mear oer of sa dy't dat even dwaan koenen. Nee, nee. Maar dit is net niks. Dit is net niks, Sorry. jongens. Ik ûnderskat it wat. Ja, ik tink it al. Hey, mar it is net in dei hjoed fan? De Maritieme Akademie yn Harns fansels. Ja, natuerlik. Seker. Ja, it sit krekt achter it Ja, dat hesje, sit hè? krekt Ja. ferstopt, ja. Ja, ja, ja. Maar wat ha je mei it maritime? Wy? Ja. Nou ja, it farren natuerlik. It moaiste fak wat der is. Wy jouwe les oan board. Ja. Elke dei is wer nij. Dat is, nee, dat is seker. Dêrfoar komme se nei skoalle, hè, foar it faren. Ja. Dus by ús is it juist leuk. Oh ja. Ja, Ja. dat is it wol. In de wiskundelessen, de Nederlânsklessen, ja, dat is echt dreech. En by ús is it, binne se bezich en dêrfoar komme se by ús op skoalle fansels. Ja, praktyk. Ja. Dus, Ja. Maar het kom je hem farren. zelf noch oan it farjen ta? Ja, mar sorry, mar Ja, sjoen. ja, ja. Druk. Ja, achter hebben we noch wol plek, denk ik. Ja, ja, best genoch. As der genôch plakjes frij binne, dan stoppe we dermei. Ja? Ja, nee. Wy steane al fanôf 8 oere. Nee. Ja, wol. In lange dei dan. Lange dei, ja. Dan gean we lekker nei hûs en dan nimme we in pear. Is it wykein, toch? No, goed wykein dan mar. Ja, komt Ja, goed, no ja. dankjewol. Hjir Mick en noch mar even de skoalle yn, soe ik sizze. Dêr kom je foar, toch? Ja, nee. Nee, dêr komme we net. Wy kwamen foar jim. Oh.